En inapa Hermanas Mirabal no hay día de descanso. Miren, ya ahí se está armando el motor de Alta de 400 HP. Es el que permite la impulsión desde la planta de tratamiento Cabulla y así los tanques puedan llenarse a un 100%. En estos últimos días los tanques han tomado, lo más han sido 65, 60%, luego 50, 30 y pico, 40%. Pero ya, como lo hemos hecho público, esto es lo que debilita o no permite de que le llegue a la gente el agua con la duración que todo el mundo quiere, o como dicen, le llega con poca fuerza, y esa es la falta de impulsión. Pero Dios delante, después del trabajo que se ha hecho en todos estos días con la brigada de Santo Domingo, ya para el día de mañana, martes, estará en funcionamiento, con ayuda de Dios, este motor, y así volver a la normalidad de los días específicos y la cantidad de agua que nuestra provincia se merece de este apreciado líquido.